Abdhina sareng ajunan sami-sami nglanjuttaghi, karena kata pertemuan kedua rutinan pemaosan kitab Syekhona Khalil Matnus Syarif. Ngèrèng sami-sami mèrengngaghi, sami-sami ngèdingngaghi. Moga kalabân barokah pemaosan kitab ka'ènto, abdhina sareng ajunan bisa ollè barokahna èlmo Syekhona Khalil. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhona Muhammad Khalil ibn Abdul Latif Al-Bangkalani fi kitabi Al-Matn Syarif. Rahimahullah ta'ala wa radhiyallahu anhu, qaddasallahu sirrah, wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumikum fid dharaini, amin. Ila an qal, "Arkanul Islami khamsatun." Arkanul Islami dhinèng rukun-rukun Islam khamsatun ka'dinto lèma'. Syahadatu alla ilaha illallah, sè partama èngghi ka'dinto nyaksèyaghi, nyaksènè sobung Pangèran illallah, kecuali Allah. Wa anna Muhammadan, bân saongghuna Nabi Muhammad ka'dinto Rasulullah, utusan Allah. Wa iqamus shalah, bân ngadhekkaghi shalat, jumennengngaghi shalat. Wa ita'uz zakah, bân makalowar zakat. Wa shaumu Ramadan, bân apasa bulân Ramadan. Wa hijjul baiti, bân hajji dâ' Makkatul Mukarramah, dâ' Baitullah. Man, ghâbây orèng, istata'a, kang mampu, pasèra man, ilaihi, maring hajji, sabilan, ponapa dâlânna. Sabilan, ponapa jhâlânna. Terus samangkèn kita ampon maso' dâ' pembahasan rukun-rukun Islam. Ka'dimma rukun-rukun Islam ka'dinto bâdâ lèma'. Sè partama, ka'dinto jelas ampon èlaksana'aghi abdhina sareng ajunan, ka'dinto syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nyaksènè, èngghi menyaksikan, bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah dan bahwasanya Nabi Muhammad ka'dinto utusan Allah. Wa iqamus shalah. Wa iqamus shalah. Bân nomor dua ka'dinto rukun Islam adalah ajumennengngaghi shalat. Ka'dinto laèn nèka, makanya di dalam Al-Qur'an ka'dinto bahasanya bukan yushollun sè bânnya', tapi yuqimunas shalah. Otabâ aqamus shalah. Kenapa? Karena yang dituntut, yang diwajibkan atas kita itu bânnè kor bhâjâng saos. Tapè abhâjâng kalabân bhender. Oke. Abhâjâng kalabân khosyo', abhâjâng kalabân teppa', abhâjâng kalabân samporna syarat-syarat, adab-adab. Nah, makanya rutinan seperti ini ka'dinto penting diadakan apa-napa, malè masyarakat ka'dinto onèng dâ' tata carana ibadah. Oke. Makanya Rasulullah toman meriksa, toman adhâbu dâ' para sahabat, "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u." Ketika bâ' kabbhi ngalèbâdhi taman-taman sowarghâ, farta'u, maka jhâ' loppa entar. Maka jhâ' loppa nyèpper. Qalu, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Para sahabat ka'dinto marèksanè, "Ponapa ka'dinto, wahai Rasulullah, taman-taman sowarghâ?" Èngghi, è ka'dimma tempatta taman-taman sowarghâ? Pola bisa share loc, èngghi. Google Maps. È ka'dimma. Semakin kita ka'dinto kan ghi' odi' neng dhunnya, ghi' bâdâ neng dhunnya. Maka kadhi ponapa carana kita ka'dinto abdhina sadhâjâ bisa entar, bisa mampir dâ' taman-taman sowarghâ? Ajâwâb Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Riyadul jannah hilaquz dzikri," bahwa sè ènyama'aghi sebagai taman-taman sowarghâ ka'dinto adalah majelis-majelis zikir. Ètafsirin sareng para ulama, oke, yang dimaksud dengan majelis-majelis zikir ka'dinto, oke, adalah majelis-majelis yang di dalamnya kita ajar kaifa tusalli wa kaifa tasum wa kaifa tuzakki wa kaifa tabi' wa tashtari. Oke. Adalah majelis-majelis yang di mana di dalamnya ka'dinto abdhina sareng ajunan ajhâr kadhi ponapa carana abhâjâng sè bhendher. Kadhi ponapa carana awudu sè bhendher. Kadhi ponapa carana apasa sè bhendher, jual beli sè bhendher, sè essa, sè bhâtal kadhi ponapa. Ka'dinto yang dimaksud sebagai majelis-majelis zikir. Oke. Nah, makanya itu sangat penting, iki. Iqamus shalah, jumennengngaghi shalat. Apalagi abdhina sareng ajunan semakin ka'dinto bâdâ neng penghujung bulan Rejjeb, iki. Ka'dimma untuk pertama kalinya Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto mewajibkan bhâjâng atas umat Rasulullah, atas kita semua, ka'dinto neng bulan Rejjeb. Karena dari para ulama lambâ', iki, dari para kiai lambâ', para guru lambâ', kita ka'dinto mengambil pelajaran. Mereka ka'dinto bisa dhâddhi orèng molja, Mereka ka'dinto bisa dhâddhi orèng bhâjrâ, bisa dhâddhi orèng sè ro'om asmaèpon sampè' èsebbhut sampè' samangkèn. Syaikhona Kholil para' 100 taon. Tapè sampè' samangkèn èlmona ghi' èpelajari. Sampè' samangkèn astana beliau rammè kalabân peziarah. Ghi, sampè' samangkèn ka'dinto nama beliau begitu harum di mana-mana. Ghi, sampè' yang samangkèn ka'dinto jadi pahlawan nasional Syaikhona Kholil. Meskipun itu gelar pahlawan untuk Syaikhona Kholil gelar sè sakonè', ghi. Orang itu mendefinisikan seorang Syaikhona Kholil gelar pahlawan. Apa-napa mereka ka'dinto sè palèng membuat mereka ka'dinto dhâddhi orèng molja karena mereka cè' sekkenna dâ' urusan bhâjâng. Ghi, cè' ghâtèna dâ' urusan bhâjâng. Nah, bahkan termasuk Syaikhona Kholil ka'dinto èdhâbuwâghi sareng para ghuru jhughân, ghuru sè adhâbu. Termasuk dâri manaqib Syaikhona Kholil ka'dinto, sakèng ghâtèna dâ' urusan bhâjâng, ghi, sampè'-sampè' beliau ka'dinto ampon ngambâ' bhâjâng sebelum maso' bâkto. Ghi, ampon maso' bhâjâng, ampon ngambâ' bhâjâng sebelum maso' bâkto. Makanya kan bâdâ sè adhâbu, mon bhuju' itu ponapa sih? Nyama makna dâri bhuju'. Filosofinya ponapa bhuju' itu bâdâ sè adhâbu singkatan bhuju' ini. Bhuju' itu bu sobbhu ampon toju' niki. Itu nang sobbhu bânnè tèdung, bânnè ajhâilan niki. Bu sobbhu itu ampon siap. Sakèng ghâtèna dâ' urusan bhâjâng, sampè' sebelum maso' bâkto ampon siap. Ghi, padâna mon ngodâdhân orèng ngennèng ghi, ngodâdhân ka'dinto mon lebur dâ' bal, ghi, bârâs lebur dâ' bal. Lebur dâ' bal ka'dinto biasana final Liga Champion niki. Otabâ El Clasico Barcelona versus Real Madrid. Ka'dinto biasana kan kol 3 malem, kol 2 malem ghi. Namong orèng ghâtè dâ' bal-balan, meskipun bal-balan ka'dinto kol 2, kol 12 la siap. Ghi. La adântè' kol 12, nyomot roko', ngandel bidhâng, ngandel kopi, ghi. Sakèng ghâtèna dâ' urusan bal-balan. Sakèng lebur. Padâna bu-ibu, pola ghi samangkèn bu-ibu pola bânnya' sè lebur sinetron. Sinetron Ikatan Cinta kol 7.30, ghi, yo. Nah, ka'dinto kol 6 marè maghrib la adântè' neng TV. Lo' bisa èganggu, ghi. Dâpor èdina'aghin, ana' èdina'aghin, ghi. Kosok neng adâ' TV hanya demi sinet. Syaikhona Kholil ka'dinto. Sobbhu kol 4, kol 3 ampon siap. Ampon abhungo, ampon asèram, ampon awudu. Karena bânnya' manaqib para ulama lambâ', sakèng ta'zim dâ' solat, sampè'-sampè' mereka ka'dinto èngghi ponapa asèram. Mereka ka'dinto yaghtasil li kulli faridah. Para ulama lambâ' termasuk Al-Habib Husain bin Thohir, pengarang Sulam Taufik, ka'dinto manaqib sakèng ta'zim dâ' bhâjâng, karena onèng bhâkal acabis dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' asèram setiap lèma bâkto. Sobbhu asèram, ya, abhâjâng dhuhur asèram, abhâjâng asar asèram. Sakèng hormatta dâ' bhâjâng. Asèram, amennya'an, arasopan sè palèng saè. Ka'dinto orèng mon akar bhender-bhender ta'zim dâ', bhender-bhender andi' rasa ta'zim dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng samangkèn kadhâng dâteng dâri sabâ, lo-pello èngghi. Aos-ngaos adâ' ngala' wudu, Allahu Akbar, èngghi. Ampon. Kan para kèyaè lambâ' kan bânnya'. Ghi. Kalambhi bhâjâng khusus. Ghi. Kalambhi tèdung laèn polè. Kalambhi jeddhing laèn polè. Lebbi saè padâ. Padâ sampèyan mon acabis dâ' ulama. Masa bâdâ orèng acabis dâ' ulama aos-ngaos to'-ngato'? Pagghun mon acabis dâ' ulama, pagghun kalambhi sè palèng saè sè èangghuy. Apalagi mon orèng ka'dinto acabis dâ' Allah Subhanahu. Nah, mangkana para rabu, abhâjâng ka'dinto èngghi, sampèyan bukan hanya wajib abhâjâng. Bukan hanya onèng bahwa bhâjâng ka'dinto wajib. Tapè lebih penting, makanya rutinan ini ka'dinto diadakan untuk tujuan ka'dinto. Ponapa? Sampèyan bukan hanya onèng, hanya kodhu abhâjâng, tapè kodhu onèng èlmo-èlmo yang berkaitan kalabân bhâjâng itu wajib. Kadhi ponapa tata cara bhâjâng sè bhendher? Ponapa kewajiban-kewajiban è dâlem bhâjâng? Ponapa rukun-rukun bhâjâng? Ponapa kewajiban-kewajiban wudu? Ponapa sè bisa mabâtal dâ' wudu, sè bisa lo' mossa dâ' wudu? Karena ponapa bânnya' orèng sè samangkèn, akibat orèng ka'dinto lo' andi' èlmo, lo' endâ' atanya dâ' orèng andi' èlmo, akhèr ibadana ka'dinto lo' essa, ibadana ka'dinto bâtal tanpa dia sadari. Èngghi. Karena ponapa? Gara-gara salah paham. Makanya ghulâ serrèng madâpa', orèng ka'dinto manabi lo' endâ' ngajhi, mon lo' endâ' nyarè èlmo, lo' endâ' atanya dâ' orèng andi' èlmo, ibadahna ka'dinto ada dua kemungkinan. Bisa terlalu enteng, bisa terlalu maberrâ'. Pasti ka'dinto, pon. Bisa terlalu enteng, bisa terlalu, akibat ponapa? Akibat lo' andi' èlmo. Ghulâ serrèng nyonto'aghi bânnya' orèng awam samangkèn manabi abhâjâng, takbir ka'dinto sampè' ghân 10 kalè. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lo' makala abhâjâng jenazah. Èngghi. Nah, pas mayu tanya'aghi, "Nah, napa, Pak? Sampèyan mayu takbir mè' ghân 10 kalè?" Niyat ghi' lo' dâteng, jâ, Pak. Niyat ghi' lo', nah, ka'dinto, padahal niyat ka'dinto, Pak, èpadâteng, lo' èpadâteng, dâteng di. Salah paham orèng ka'dinto sangghu niyat ka'dinto è dâlem atè ngoca', "Usolli fardhu dzuhri arba'a raka'atin." Sangghu nga' nèka. Padahal bhunten, yang dinamakan niat, sampèyan onèng dhibi' neng kitab-kitab fikih, qasdus syai'i muqtaranan bi fi'lihi. Kan gitu. Sè ènyama'aghi niat ka'dinto nyejjhâ parkara. Oke, nyejjhâ parkara, nyejjhâ ngalakonè parkara. Mon sampèyan atakbir Allahu Akbar, è dâlem atèna sampèyan andi' tojjhuwân engko' abhâjâng dhuhur empa' raka'at, ampon cokop ènama'aghi sebagai bulân pasa. Ghi, para' bulân pasa korang sabulân. Sampèyan teppa' ngabhuka. Ghi, teppa' ngakan ajâm, ngakan napa, ngakan sirup, ngakan es, ngènom es, ghi. Sampèyan ka'dinto pas kretek è dâlem atèna, "Oh iyâ, dhâggu' engko' apasa'a polè. Engko' dhâggu' apasa'a Ramadan polè." Ka'dinto ampon cokop ènyama'aghi sebagai andi' sejjhâ. Magu sampèyan malem marè tarawih lo' ngoca' "Nawaitu shauma ghadin an ada'i," la usa. Magu lo' ngoca' nèka, sè pentèng sampèyan andi' sejjhâ, ka'dinto ampon cokop ènyama'aghi sebagai ini. Orèng samangkèn salah paham tentang niat, akhirnya bânnya' kennèng penyakit, nah, bânnya' lo' andi' èlmo, kennèng penyakit was-was, akhirnya neng jeddhing ka'dinto, Pak, gara-gara was-was urusan wudu, otabâ urusan najis, bârâs neng jeddhing ka'dinto ghân 2 jam bâdâ. Bârâs neng jeddhing ghân 3 jam. Bâdâ orèng acarèta dâ' ghulâ, ghuruna ka'dinto orèng seppo. Sakèng was-was dâ' urusan wudu bi' najis, sampè' neng jeddhing ka'dinto bisa sampè' 3 arè, keluar-keluar. Apa napa? Gara-gara lo' andi' was-was dâ' urusan najis, ngghi. Tako' kennèng lettèk najis, tako' kennèng percikan najis. Padahal ka'dinto tidak seperti itu. Sobung aghâma ka'dinto sobung sè maberrâ'. Ngghi. Orèng ka'dinto paham aghâma. Ngghi. Mon sajân paham, sajân bânnè sajân berrâ'. Ngghi. Nah, tapè jhughân lo' bisa terlalu enteng. Ngghi. Bânnya' orèng ka'dinto gara-gara lo' andi' èlmo, akhèr orèng ka'dinto enteng. Bhâjângnga ka'dinto lo' essa abâ' dhibi' lo' onèng. Wudhu ka'dinto lo' essa abâ' dhibi' lo' sadar. Mangkana kodhu onèng, ghi. Lebbi-lebbi ka binè'-binè', mon kè'-lakè' ghulâ sering madâpa'. Wudhu orèng lakè', bhâjâng orèng lakè' ka'dinto simpel. Tapè orèng binè', sering orèng binè' ka'dinto setiap hari bergelut dengan darah, ngghi. Haid, nifas, istihadah. Ajhâr bab-bab nèka ghâbây bu-ibu, ghâbây bu-embu' hokomma pengaruh, ka'dinto. Sampèyan onèng dâ' haid, ngghi, dâ' bab nifas, dâ' bab istihadah ka'dinto wajib. Bânnya' nè'-binè' samangkèn soccè èsangghu haid. Haid èsangghu soccè. Ngghi. Akhèr ponapa? Akhèrra sè asalla ka'dinto wajib abhâjâng, lo' abhâjâng. Sè asalla lo' ollè abhâjâng, malah, gara-gara ka'dinto lo' paham dâ' bab haid. Nah, mangkana ka'dinto penting, ngghi, ghâbây nè'-binè'an. Karena ponapa nè'-binè'an ka'dinto ibadahna laèn bi' orèng lakè'. Ngghi. Ibadah ka'dinto lebih rumit, lebih berat daripada orèng lakè'. Kodhu onèng èlmona, ngghi. Ka'dinto kodhu onèng èlmona, mangkana bâdâ muslimatan ka'dinto. Bâdâ fatayat, IPPNU, penting, ngghi, ajhâr tentang bab haid, istihadah. Karena sekali lagi, bab haid istihadah ka'dinto sèttong bab sè bi' orèng binè' banyak disalahpahami. Ngghi, ghulâ sering buka pertanyaan neng sosial media, neng Instagram ngghi, tentang masalah haid bi' istihadah kan. Bânnya' orèng ka'dinto andi' prasangka sè kalèro tentang haid, tentang istihadah. Bânnya' ngghi orèng binè' samangkèn sè ghi' nyangka, meyakini bahwa orèng istihadah lo' wajib apasa. Bânnya'. Ngghi. Padahal istihadah. Sedangkan yang kita ketahui, neng kitab-kitab istihadah itu berlainan bi' haid. Pagghun wajib abhâjâng, pagghun wajib apa? Nah, bânnya' orèng binè' samangkèn mon istihadah lo' apasa. Gara-gara èsangghu mon orèng istihadah lo' wajib apa? Apasa. Nah, polè orèng binè' kèya mangkèn ènto bânnya' angghuyânna. Èngghi. Samangkèn kan mon nè' binè' samangkèn, lo' onèng mon rèng kennèng, èngghi. Nè' binè' samangkèn budhung, tebbel, ghi' agincuwân, acella'an, ma-skincare, malè glowing, èngghi. Èngghi, bârâs èngghi. Nah, ka'ènto mon awudu kodhu tè-ngatè, Bu. Èngghi. Mon awudu kodhu tè-ngatè. Karena manabi neng kitab-kitab sampèyan ngajhi, bâdâ syarat wudu. Syarat sah wudu adalah wa alla yakuna alal udwi ma yughayyir sifatal ma. Jhâ' sampè' è dâlem kolè' kènto, è dâlem anggota wudu, neng mowa, neng tanang, bâdâ bhârâng sè bisa ngobâ dâ' sèfat aèng. Mon sampèyan abâdhân tebbel, ghi' ngangghuy Pond's, Citra, ngangghuy skincare, gincu bâdâ, cella' bâdâ. Mon sampèyan kènto awudu, lo' cokop èbecco bi' aèng. Apa-napa mon sampèyan mecco bi' aèng tello kalè, aèng sè nyeddhing dâ' kolè' sampèyan kènto ra-kèra bârnana obâna bhunten. Ra-kèra bâuna obâna bhunten. Obâ. Apalagi mon bâdhân tebbel. Mangkana malè sampèyan yakin jhâ' ibadahna sah, bersè'èn kaadâ'. Beddhâ' itu bersè'èn kaadâ', gincu itu bersè'èn kaadâ'. Baru ketika bersè, becco kalabân aèng tello kalè. Nah, cokop. Lè-polè samangkèn lo' onèng, orèng binè' lo' onèng jhâ' bâdâ syarat wudu, jhâ' sampè' neng anggota badan, neng ponapa, neng anggota wudu kènto bâdâ bhârâng sè menghalangi masong aèng dâ' kolè'. Oke. Nè' binè' samangkèn bânnya' kokon itu ngangghuy bânnè pacar, nang bhâsa samangkèn. Kutek, neng kutek apa? Hi. Mon orèng binè' ngangghuy kutek, awudu, kutek lo' èlang, wudu lo' sah. Apa napa? Aèng lo' dâpa' dâ' kokon. Aèng lo' aghili dâ' kokon. Oke. Sedangkan koko termasuk anggota sè wajib kennèng aèng ketika wudu. Oke. Apa napa yang menghalangi masong aèng dâ' kolè'? Perkara sè mon èkerrèk, Bu, bâdâ bhârângnga. Perkara mon èkerrèk bâdâ bhârâng. Sampèyan awudu bâdâ bekas bolpen, lampatta bolpen. Wudu sah napa lo' sah? Sah. Kenapa? Bekas bolpen kènto, lampatta bolpen mon èkerrèk, sobung bhârâng karè bârâng ngetto', èngghi. Tapè mon sampèyan marèna alako, pak-bapak alako bangunan, pas bâdâ lampatta semen, cèt, èngghi. Nah, kènto lo' sah wudu. Napana mon semen bi' cèt, kènto mon èkerrèk bâdâ bhârângnga. Èngghi. Nah, makana kènto penting. Penting orèng kènto onèng dâ' kadhi ponapa èlmo-èlmo yang berkaitan kalabân bhâjâng. Èngghi. Bukan hanya onèng bahwa bhâjâng kènto wajib. Bukan hanya kodhu onèng bahwa wudu kènto wajib. Tapè kodhu onèng kadhi ponapa carana wudu sè bhendher. Èngghi. Kadhi ponapa carana bhâjâng sè bhendher. Èngghi. Nah, kènto penting. Polè, apa napa, bânnya' orèng jhâman samangkèn kènto, kaulâ serrèng madâpa'. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nè' binè' samangkèn gara-gara salah paham, bukan hanya masyarakat awam, bahkan alumni pesantren bânnya' sè salah paham. Nya' sè atanya dâ' kaulâ, kadhi ponapa ra hokomma orèng binè' haid asoroyan? Napa hokom orèng binè' haid asoro? Napa masalahnya, ghun napa masalahnya orèng binè' haid asoroyan? Ternyata banyak di antara mereka meyakini bahwa orèng haid kènto obung lo' ollè èlang. Obung lo' ollè asoroy, lo' ollè ngettok obu'. Akhirnya banyak dari mereka meyakini mon orèng haid obung kènto ghâggâr, kodhu polong polè, kodhu pèlè polè, kompollaghi pas soccè'èn. Bâdâ sè nganèka. Nah, kènto kalèro. Kènto kalèro, orèng binè' haid kènto ngettok obu' asoroyan tidak masalah. Tidak masalah. Nah, mangkana mon bâdâ orèng kènto pas orèng binè' nyoccè'èn obu' sè ghâggâr, nah, kènto sobung sè nyoro sama sakalè, neng tab-kètab sobung èjelassaghi sama sakalè. Meskipun lakar Imam Ghazali kènto ghâdhuwân pendapat, sebaiknya mon orèng junub, orèng haid, jhâ' maèlang anggota bhâdhânna, jhâ' ngettok koko, jhâ' ngettok obu'. Apa napa? Dhâbuna beliau, tako' abâli paghi' neng arè kiamat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, makanya ka'dinto urusan bhâjâng ka'dinto penting, ghi. Urusan bhâjâng ka'dinto, bhâjâng ka'dinto ra'sul a'mal. Jhughân abdhina toman mèreng dâri abâ'na abdhina. Ketika èbingkèng beliau, ghi, ketika èbingkèng beliau acaramah dâ' masjid-masjid Syekhona Kholil, bânnya' Syekhona Kholil ka'dinto abângon masjid bânnya'. Neng Bhângkalan bâdâ sekitar 20 manabi la kalèro, ghi, bâdâ neng Lokagung, bâdâ neng Tebiru, neng Nyoates jhughân bâdâ. Ghellâ' sakèng ghâtèna Syekhona Kholil dâ' urusan bhâjâng, sampè'-sampè' manabi bâdâ orèng alako, ghi, napa mon alako? Kuli bangunan, ghi. Bhâsa Madhurâna kuli bangunan. Tokang, ghi. Amon bâdâ beliau kan abângon masjid, ghi. Lo' kor-sokor mèlè tokang. Bi' beliau itu tokang èpèlè orèng sè ahli bhâjâng. Mon bâdâ dâri tokang ka'dinto orèng sè bhâjângnga korang sèttong bhâi, pola tokang ka'dinto bhâjângnga sobbhuna èlang, bi' beliau lo' ètarèma dhâddhi palako. Bi' beliau lo' ètarèma dhâddhi tokang. Dhâddhi sè abângon masjid Syekhona Kholil ka'dinto kabbhi adalah tokang-tokang sè ahli bhâjâng. Sakèng ta'zim beliau dâ' urusan bhâjâng. Nah, mangkana sekali lagi, majelis akadhi ka'dinto, rutinan akadhi ka'dinto ka'dinto penting, ghi. Ka'dinto penting, manabi masyarakat dhisa ka'dinto Banyuning kodhu andi' rutinan khusus. Ka'dinto kan ada pindah, ghi. Seharusnya andi' rutinan khusus, kadhi ponapa masyarakat bisa onèng tata carana asoccè sè bhender kadhi ponapa, aibadah sè bhender kadhi ponapa, azakat, jual beli, ghi. Ka'dinto kabbhi kodhu bâdâ èlmona. Ghi, kabbhi bâdâ, apalagi samangkèn kan bânnya' rèken transaksi otabâ aplikasi-aplikasi akad jual beli sè lo' jelas hokomma halal napa haram, bhender napa kalèro, ghi. Samangkèn bânnya' aplikasi ka'dinto, ghi, neng HP, nèko video bhâi bisa ollè pèssè, ngono, ghi. Napa nyamana itu? VTube ini ya? VTube, Snack Video. Nah, ka'dinto kodhu tanya ka adâ', ollè napa bhunten, ghi. Uang ka'dinto uang halal apa uang haram, ghi. Kalau mon orèng pènter kan mèkkèr, ghi. Masa' bâdâ nèko video bhâi ollè pèssè, ghi. Tapè mon orèng la terro pèssè, ghi, lo' mèkkèr, sè penting ollè pèssè, nganèka. Nah, ka'dinto penting, ghi. Penting sampèyan ka'dinto onèng kadhi ponapa hokomma nèka, halal napa haram, ollè napa bhunten, ghi. Makanya rutinan seperti ini carana kita sajân onèng kadhi ponapa carana ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi. Hukum ibadah, hukum muamalah, hukum nikah, ghi. Hukum nikah, nikah sè sah kadhi ponapa, nikah sè lo' sah kadhi ponapa, ghi. Sèng bânnya' orèng ka'dinto melafadzkan lafadz tellak tanpa dia sadari, lo' onèng dâ' hukum tellak, ghi. Ka'dinto gara-gara kesalahpahaman di kalangan masyarakat. Sè ka'dimma kesalahpahaman ka'dinto tidak bisa diluruskan kecuali dengan majelis-majelis seperti ini. Oke, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. Wa ita'uz zakah, bân majâr zakat. Wa ita'uz zakah, bân majâr zakat. Wa shaumu Ramadan, bân apasa neng bulân Ramadan. Wa hajjul baiti, bân haji dâ' Baitullah, man ghâbây orèng istata'a sè mampu ilaihi dâ' haji sabilan ponapa jhâlânna. Malar moghâ abdhina sareng ajunan insyaallah bisa èpadâpa'a dâ' Mekkah dâ' Madinah, amin Allahumma. Bisa haji, bisa umroh bân taon, amin Allahumma. Amin. Wa ma'na la ilaha illallah, wallahu ta'ala a'lam. Ada, ngèrèng manabi bâdâ sesi tanya jawab, manabi bisa kè jawab.